roto tō te mau motu tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Poʻipoʻi roa i te ārea nō te hora 6 i maʻiri i teie poʻipoʻi nei, ʻaita ʻati purōmu tei tupu i Paʻea, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻo Eddie Kaspar, taureʻareʻa tuʻepōpō tei faʻaūhia nā niʻa i tōna fauraʻo piti huira i te hōʻē pereʻoʻo, ʻua tāpeʻahia te taʻata faʻahoro pereʻoʻo i teie avatea nei. Te ʻōroʻa hunaraʻa tō mātou faʻatere Yves Père, ʻua tupu i teie pae poʻipoʻi, ʻaroharaʻa hopeʻa teie nō te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa tei ʻāmui atu i te fare pure Mariano Te Hau, nā reira atoʻa i te menema a Paʻurani. I te pae hopeʻa o tā tātou nei veʻa, hiʻo mai tātou te faʻanahoraʻa Nescafe Star, e haʻafaufaʻahia mai te mau ʻaito mātāmua i haru mai i te pera paio. E iritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa, tē heva nei te nūnaʻa tuʻepōpō nō te fenua nei, nā roto i te hōʻē ʻati purōmu, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻo Eddie Kaspar, 24 matahiti, tamaiti tuʻepōpō teie i roto i te pupu a Venus, e au ra ē, mea nā niʻa ʻoia i tōna fauraʻo piti huira ʻa faʻaūhia atu ai e te hōʻē pereʻoʻo tārahu, ʻati teie ʻo tei tupu i teie poʻipoʻi nei i te ārea nō te hora 6 e te ʻāfa i Paʻea, teie mai rā te pūʻohuraʻa Naya Binet. ʻAito tuʻepōpō tei haʻuti na i roto i te pupu AS Stefana, reva atu ai i te fenua Farāni. Toru matahiti te maoro i reira, hoʻi mai ai i te fenua nei. Faʻaō atu ra i roto i te pupu AS Venus. Te vitiviti, te pūai, te mata ʻataʻata, te hōhoʻa ia o teie ʻaito, tei ō atoʻa i roto i te pupu māʻiti nō te fenua nei. E ʻere noa ʻo Eddie hōʻē taʻata haʻuti nō te pupu ānei, te pupu māʻiti, e taʻata rā e auhia e te taʻatoʻa. Faʻahaʻamanaʻoraʻa maitaʻi anaʻe tōʻu iāna, e parau maitaʻi anaʻe tōna, tōna ʻutuāfare nō Papara nei, i Māhina nei, tae roa atu i Vanuatu, te mau vāhi atoʻa tāna e tere, e vaiiho ʻōna te tahi hōhoʻa maitaʻi, nō reira mea fifi roa nōʻu teie ʻati. I te matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua roaʻa mai iāna i te tiʻaraʻa mātāmua nō te taʻata tuʻepōpō i tītō rahi roa aʻe i te tāpaʻo i roto i te tuhaʻa Ligue 1 Vini. I teie matahiti, ʻua tuʻu faʻahou te pupu AS Venus i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa ia Eddie. Inaha, teie te matahiti rātou ʻa faʻaō ai i roto i te tataʻuraʻa fāito ʻaravihi o te mau pupu maitaʻi roa aʻe nō Pātitifa, te pupu Tahiti United. Nā niʻa iho noa te parau o tōʻu mono Maurice Tetuanui ē, e au te hōʻē pereʻoʻo faʻaū, mea ʻite i te haʻuti, i mua nei, i muri atoʻa. E tamaroa teie i te taime ʻoe ʻa māʻiti ai tā ʻoe pupu, e tuʻu ʻoiʻoi noa ʻoe i tōna iʻoa, e piti faʻahou taʻata haʻuti nā muri. Māʻiti atu ai ʻoe ʻo vai rā tā ʻoe e tāpiri atu. ʻUa riro teie pupu Tahiti United ei ō nōna, nō te ʻohipa tāna i rave na i te mau mahana atoʻa. I teie avatea i te ārea nō te hora 1, ʻua noaʻa i te mau mūtoʻi te taʻata i faʻaū i teie ʻaito, e ʻua tuʻuhia ʻoia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. 24 noa matahiti tō Eddie Kaspar, hōʻē tāna tamahine, taureʻareʻa herehia nō tōna ʻaravihi, e tōna huru maitaʻi i niʻa i te taʻata. Terā, nā niʻa i te iʻoa o te faʻatere i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Tino TV nei, ʻa fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te tāmahanahana i tō te ʻutuāfare ʻati. ʻAreʻa rā i tō mātou pae, taime hopeʻa atoʻa teie nō mātou i te aroharaʻa i tō mātou raʻatira here ia Yves Père ʻo tei hunahia i te menema Paʻurani i teie pae avatea nei. ʻUa tupu te ʻōroʻa pureraʻa i Mariano Te Hau i te hora 8 i teie poʻipoʻi nei, rave rahi tei faʻatae i tō rātou tāpaʻo aroha hopeʻa i tō mātou raʻatira, raʻatira ʻo tei ʻore e moʻehia e te rahiraʻa o tātou. Te pūʻohuraʻa o teie mahana ʻoto, haʻapaʻohia mai te reira e Jeanne Tinorua, niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. Hora 8 i teie poʻipoʻi, hou te ʻōroʻa pureraʻa ʻa haʻamata ai, ʻua tāpapa rahi mai te mau rave ʻohipa nō Tino TV, nō te ʻāpeʻe ia Yves Père i roto i te fare pure nō Mariano Te Hau. ʻŌroʻa pureraʻa, arataʻihia e te metua vārua ʻo Père Christophe, ʻo tei mātau maitaʻi ia Yves Père, ʻoia tei haʻa atoʻa na i roto i te ʻĒtārētia Tatorita. E rau noa atu te mau tiʻaraʻa i amohia e Yves, mai tōna taeraʻa mai te fenua nei i te matahiti 92 ra, rau atoʻa te mau maitaʻi o tāna i vaiiho mai. Te piriraʻa ʻōna, e te tāmataraʻa ʻōna, i te faʻaō iāna, tāpiri roa iāna, i pīhaʻi iho i te huru o tō tātou nūnaʻa. E hiʻo tātou i teie mahana, tōna parau ʻāhua, mea rahi te hōhoʻa māʻohi. ʻAita terā patu i mua iāna te nā ʻō ra ē, mea ʻē riʻi ʻoutou, mea ʻē riʻi vau. ʻua tae mai ʻōna e hōʻē faʻaotiraʻa, e ora i roto i teie nūnaʻa tāna i here i teie mahana, e tei faʻahoʻihia. Taʻa ʻē noa i tōna tiʻaraʻa faʻatere nō Tino TV, ʻua riro atoʻa ʻo Yves Aubert ʻei metua nō te mau rave ʻohipa. Pāpā, ʻaore ia pāpū, tōna ia iʻoa piʻi, e mea here-roa-hia ʻo Yves e te mau taʻata ʻo tāna i fārerei i te roaraʻa o tōna oraraʻa. Exactement, Papou et ʻOia mau, ʻua reva ia ʻo Pāpū. ʻUa tae pāʻatoʻa mai mātou nō te ʻāpeʻeraʻa iāna i tōna tere hopeʻa. Maoti ʻoia i ō ai au i Tino TV. ʻUa haʻamata vau i Tino TV i te matahiti 2007 ra, i te 18raʻa o tōʻu matahiti. Nōʻu nei, ʻo ʻoia te faʻatere maitaʻi roa aʻe o tāʻu i ora mai i roto i teie taiete. De loin, et voilà. I te menema nō Paʻurani, rave rahi te mau taʻata i tāpapa mai nō te faʻatae i tō rātou manaʻo faʻatura e te faʻahiahia, rātou iho ā ʻo tei mātau iā Yves Aubert. Tōna parau ʻo tei parare atoʻa i roto i te mau tāʻatiraʻa, te tūʻaro e te oraraʻa poritita. E taʻata e hōroʻa te maitaʻi i te taʻatoʻaraʻa o te feiā tāna i ʻite, tāna i fārerei, mai te mau tamariʻi o te feiā hoe, mai iā Serge Hoatua, mai te mau tamariʻi i te nohoraʻa, mai te mau tamariʻi i roto i te parau nō te faʻaroʻo, e taʻata maitaʻi teie, ʻaita e nehenehe e parau. Hōʻē teie pou nō Tino TV tei hiʻa i teie mahana, noa atu ʻua moʻe ʻoia, ʻāreʻa tōna parau e tāna ʻohipa, e vai ʻoia i roto i te māfatu o te mau taʻata tei here iāna, ʻa rere, ʻa rere rā e Yves Aubert, i Rohotu noʻanoʻa. Terā poroʻi faʻaitoito maitaʻiraʻa i tōna hoa here, iā David, tōna tuahine atoʻa iā Agnès tei ʻāmui mai i rotopū iā mātou, e tae noa atu tōna nei fētiʻi e pārahi nei i te fenua Alsace. Tā tātou ʻapi poritita homa, toru ʻōpuaraʻa ture nō te tauiui i te ʻāfata pārururaʻa tōtiare tei tuatāpapahia e te mau mero nō te tōmite roto o te ea i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia ʻāmuihia 13 parau faʻananea tei haʻamanahia e te mau mero, 10 nō roto mai te hau fenua, tei pāpū ʻua haʻamanahia te faito o te moni tūtehia nō te mau fatu taiete e hōroʻa tārahu nei i te hōʻē paturaʻa, e aniraʻa iho ā teie nō roto mai te au pupu o te mau fatu taiete, te manaʻo o te peretiteni Moetai Brotherson, faʻaharuharuhia mai nō tātou e Esther Cuneo. ʻUa tāmata mātou e faʻaroʻo mau manaʻo ʻo tei tuʻuhia mai e te pū mātutu tiʻarau ānei, te mau fatu ʻohipa ānei, e ʻua tuʻuhia 10 haʻamaitaʻiraʻa ture i roto i teie tuatāpaparaʻa teie poʻipoʻi, nō te ʻaporaʻa mai teie mau manaʻo. E tūʻati nei terā faito i te faito tā rātou i ani mai. Manaʻo ia mātou e ʻoaʻoa rātou. Terā, e mai terā hoʻi, nuʻu atu tātou i te tiripuna nō Papeʻete, ʻua tuʻu te taiete Gaz de Tahiti a te fētiʻi Sioux i te tahi hororaʻa i te taiete Managaz e Manaito a te fētiʻi Mux, te tumu, ʻaita teie taiete ʻāpī e tāpihoʻo nei tāna mau tura māhū ʻia au te mau faʻatureraʻa nō te faʻatitoraʻa mātete, ʻua ʻitehia tei raro roa tāna mau tārifa hoʻo, ʻaita atoʻa tāna mau faʻatianianiraʻa e auraro nei i te taoʻa e hoʻohia ra i roto i te mau fare tītōraʻa mōrī. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Laura Sioux, mono pāpaʻi parau rahi nō te taiete Gaz de Tahiti ʻo tei uiuihia Nicolas Pérez, hurihia mai nō tātou e Jeanne Tinorua. Donc nous déposons ce recours au tribunal du commerce en vue de qualifier les actes de dénigrement dont nous avons Tē tuʻu nei mātou i teie hororaʻa mua i te tiripuna tāpihoʻo e tāpihaʻaraʻa, nō te mea, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia te tārifa hoʻo o tā mātou mau tura māhū ahi. E mea haʻihaʻi roa te tārifa ʻo tei tuʻuhia mai e teie taiete ʻāpī, eʻita te reira e auraro nei i te faʻatureraʻa o te faʻatitoraʻa mātete. Hau ʻa tiʻa mai ai te taiete Managaz, mea tanotano noa te tārifa hoʻo o te tura māhū niʻa te mātete. Nā te hau fenua hoʻi e faʻature nei i te mau tārifa hoʻo, eʻita mātou e pātoʻi nei i te faʻatitoraʻa mātete. Terā rā, ʻia ara maitaʻi i te mau rāveʻa ʻo tei faʻaʻohipahia, te mau rāveʻa ʻohipa, te taime ārairaʻa, tītauhia ʻia hoʻona maitaʻi te ʻohipa. Formation, de traitement, de contrôle qualité, d'astreinte, enfin de service aux clients qui ont un coût et donc ça a un prix. Terā hoʻi nō te mea hoʻi ʻaita te hōʻē hororaʻa e mana, mai te peu ʻaita e pāruru, te tahi parau ʻoaʻoa, tē fānaʻo nei te tiripuna nō Papeʻete i te hōʻē pāruru ʻāpī e tamariʻi nō te fenua nei, tōna iʻoa, Tehono Marshall. ʻUa haere ʻoia i teie pae poʻipoʻi nei i roto i te ʻohipa, te piha haʻavāraʻa a te tiripuna, ʻua ʻāmui atu te mau pāruru, tōna fētiʻi, nā reira atoʻa tōna mau hoa, ʻoaʻoaraʻa rahi teie nā tōna iho ā rā metua tāne, ʻoia hoʻi ia Ernest Marshall. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Tehono Marshall, uiuihia atu e Hotuariʻi Colombani, hurihia mai rā nō tātou e Heimanu Manutei. C'est beaucoup d'émotions, naturellement, je suis Putapū tōʻu ʻāʻau e rahi tōʻu ʻoaʻoa, inaha tē faʻahanahana ra vau teie tiʻaraʻa ʻāpī tōʻu, i pihaʻi iho i tōʻu ʻutuāfare fētiʻi e tōʻu mau hoa. Et avec mes amis. Je mettrais en avant, avant tout, et s'il fallait en choisir une, l'humanité. E te ʻohipa mātāmua tāʻu e rave ʻoia hoʻi te faʻatura, nō te mea tei ʻō nei au nō te faʻaroʻo, nō te hōroʻa i te tahi mau arataʻiraʻa pāpū, e nō te pāruru i te mau taʻata i roto i te fifi. Particulière dans un parcours de vie qui est le leur. Terā, nō te tītau i terā faito, tītauhia e, ʻia maitaʻi te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Haʻafaufaʻa mai na tātou Homa i te parau o te hōʻē ʻorometua haʻapiʻi, Maire Vahine, e ʻorometua haʻapiʻi teie ʻo tei amo na i tōna tiʻaraʻa i Tahiti nei, 26 matahiti i muri mai, tē hoʻi nei ʻo Maire i te fenua nō Raʻiātea, i reira ʻoia e haʻapiʻi ai i tā tātou mau tamariʻi. ʻŌpuaraʻa o tāna i tīaʻi maoro nō te hoʻi i te pae Raromataʻi mā, nō te haʻafātata i tōna fenua ʻāiʻa i Tahaʻa, teie mai tōna parau. Et l'année prochaine, elle s'envolera vers Raʻiātea. ʻĀvaʻe tiunu i maʻiri, ʻua faʻahanahana te fare haʻapiʻiraʻa nō te Mission i te revaraʻa o Maire. Tae atu te roimata o tāna mau piahi, putapū atoʻa te ʻāʻau o tōna mau hoa ʻohipa. Hōʻē ʻorometua teie ʻo ʻī te haʻehaʻa. Hōʻē ʻorometua teie ʻo tē faʻaʻite te mau mahana atoʻa te here o te Atua. Nā roto tāna mau parau, nā roto i tōna tiʻaraʻa ʻorometua, e nā roto atoʻa tōna tiʻaraʻa hoa nō mātou, ā. ʻUa ʻite vau iāna mai te haʻamataraʻa mai e, terā noa hoʻi, ʻaita ʻōna i taui. Te hau, te vahine, mea ʻāfaro te ʻohipa ia rave nei. Muri aʻe 26 matahiti te amoraʻa i te tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi i Tahiti nei, tē haʻamanaʻo faʻahou nei ʻo Maire i te haʻamataraʻa o tāna ʻohipa. ʻUa tuʻuhia vau te haʻamataraʻa terā mau faito e maha, e pae matahiti. 30 ia tamariʻi tāʻu terā mau matahiti ra, e ʻere mea ʻōhie, terā rā, ʻua faʻaʻite hoʻi vau noa atu vau nō roto mau motu atoʻa, e tāpae hoʻi nā roto hoʻi i te faʻaitoitoraʻa. Nō teie matahiti, e fāriʻi teie ʻorometua i tāna mau piahi i te fare haʻapiʻiraʻa Anne-Marie Javoué nō Tōnoi i Raʻiātea, taime ʻo tāna i tīaʻi maoro. E ʻoaʻoa hoʻi te ʻāʻau te hoʻiraʻa mai i niʻa i te fenua, nō te mea tamariʻi hoʻi vau nō ʻō nei nō Raʻiātea, ʻua paʻari rā vau i Tahaʻa. Teie nei te vāhi ʻāpī tāʻu i tāpeʻa mai, te mau tamariʻi atoʻa tei reva atu i te mau fenua ātea, hoʻi anaʻe mai hoʻi rātou ʻua ʻī tō paʻi ia te ʻite, te paʻari e te māramarama, tāʻu ia hinaʻaro ra e ʻōpere i ʻō nei i roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa. E nō te mea hoʻi e haʻapiʻi atu teie ʻorometua i te mau piahi nō te tamahau, ʻaita atu ia tāna fā. Teie matahiti, teie tāʻu tuhaʻa, ʻia pāpū mai te mau tamariʻi e pupuhia mai ra i roto tōʻu rima i teie matahiti, te taiʻo, te ʻāparau, te oraraʻa ʻāmui. Terā, ʻia maitaʻi te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nō teie ʻorometua. Te tahi atoʻa ʻāʻai nā tātou nō teie pō, Alphonse Urariʻi Faufau, piʻi-noa-hia Papa Apon, e huaʻai teie nō roto mai i te tahi mau faʻehau tahito ʻo tei reva i te tamaʻi rahi, inaha hoʻi tōna pāpā rūʻau, ʻua aro i te tamaʻi mātāmua, tōna metua tāne, ʻua tonohia i te piti o te tamaʻi, te parau o Papa Apon e tōna mau tupuna, tātarahia mai nō tātou e Tauhiti Tauniua Musan. Teie riʻi anaʻe te hōhoʻa o te metua tāne o Papa Apon, tōna iʻoa, Te Taua Faufau. Hōʻē teie o nā 14 tamariʻi papeʻete i patahia te hōhoʻa hou ʻa reva atu ai i te piti o te tamaʻi rahi, hōhoʻa teie e vai ra i te piha haʻaipoiporaʻa nō papeʻete. Taʻata rahi te hōhoʻa. ʻUa reva atoʻa i roto i te rāpaʻi e rāvaʻa hua, te rāvaʻa mataʻeinaʻa, e parau ra e faʻaroʻo, faʻatura, te mau parau, parauhia e piʻihia e te tāvana. ʻUa hapū tōʻu metua vahine, tōʻu ia māmā, i reva i tōʻu metua tāne, tōʻu pāpā. E nā tōna māmā rūʻau nō te ʻōpū fētiʻi Te Manu Pae Ora i ʻite iāna. I te matahiti 1943, i tae mai e te parau, hōʻē parau nā Farāni, i te parauraʻa ē, e ʻite i tā ʻoutou mau tamariʻi, faʻaruʻe atu i Tahiti, mea nā reira ia tōʻu metua tāne, tei ʻō ʻōna i Farāni, i ʻite ai iāʻu, faufau i teie mahana. ʻAita ʻo Pāpā Apon i ʻaitaui rahi i tōna metua tāne i te tau o te piti o te tamaʻi rahi. Hau roa atu, ʻua nīnā te auahi i te rahiraʻa o tā rātou mau hōhoʻa tahito. Terā rā, ʻua hoʻi mai ʻo Tetaua Faufau i Tahiti i muri mai i te tamaʻi. E ʻua pohe i te matahiti 1976 ra, te matahiti a tīpae mai ai ʻo Hokulea i Tahiti nei. I tōna nohoraʻa nō Papeneʻo, tē tāpeʻa noa ra ʻo Pāpā Apon i tōna paparaʻa tupuna. Tiʻavairau Teriapera Papa. Te tupuna, ʻo te hōʻē o nā 1800 tamariʻi Tahiti tei faʻaroʻo atoʻa i te piʻiraʻa o te vaʻa mataʻeinaʻa, ʻo te pāpā rūʻau ia o Pāpā Apon, ʻo Teriʻihaoatua Faufau, tei haere i te tamaʻi rahi mātāmua. E taʻata Papeneʻo hoʻi terā. ʻUa hoʻi mai. E niʻa i teie tere nā niʻa i teie moana Hiva, ʻua tupuhia te tahi maʻi rahi, ʻaita i ora, ʻua mate i niʻa i te pahī. Faʻaotiraʻa, e tuʻu iāna i roto i te moana. Te ʻohipa hoʻi e ravehia, ʻua tuʻuhia tino tōʻu pāpā rūʻau i roto i te moana Hiva. ʻIa au i te mau tuatāpaparaʻa, 10 huaʻai tamariʻi e teie atoʻa tō rātou ʻāʻamu. I niʻa i teie ʻōfaʻi iti i te fare ʻoire nō Papeneʻo te iʻoa o te mau tamariʻi volontaire i te nanaʻoraʻahia, ʻia ʻore, ʻia moʻehia. ʻAita ʻo Pāpā Apon, 83 matahiti i teie mahana, i tāpeʻa i te pupuhi, ʻia au i te faʻaotiraʻa a te tāvana Punariʻi Vaitu, tei roto Urariʻi Alphonse Faufau, piʻi-noa-hia Pāpā Apon, ʻaivanaʻa nō te ʻātomi i te faʻatuhaʻaraʻa, e teie tāna poroʻi hoʻata i te hau metua. E tiʻa nei rātou ʻohu e tite tino ʻu haere, e hiʻo i te porotēraʻa 14 nō Tiurehe i te matahiti i muri aʻe nei, nō te mea, ʻa hiʻo noa mai. Pāpā rūʻau, e te pāpā i fānau, ʻua haere nā tamaʻi e piti. ʻO vai i raro aʻe i te tino o te fenua? Mai te mea paʻi tē vai ra, tīrē ia, ʻua hape ia vau. Manaʻo nei ʻo Faufau nei hoʻi paʻi. Terā ʻōpaniraʻa i tā tātou veʻa nō teie pō, haʻafaufaʻa mai na tātou te parau nō te faʻanahoraʻa hīmene Nescafe Star i teie matahiti, mea taʻa ʻē i te faʻanahoraʻa, ʻua māʻitihia mai nā hitu feiā hīmene ʻo tei manuia na i te mau tataʻuraʻa tahito Nescafe Star, rāveʻa teie nō te faʻanaho i te mau ʻohipa tā rātou i ora mai, ei rohi pehe, he manumanu tahi, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Mere Teato e ʻo Céleste Oler. All Star, te iʻoa ia ʻo tei tāpeʻahia mai e te tōmite nō te paʻepaʻe i nā hitu ʻaito hīmene, rātou tei haru nei i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te mau tataʻuraʻa i maʻiri. I teie mahana, teie mai nei rātou nō te faʻatiani i tō rātou ʻaravihi, e nō te faʻatiani atoʻa i teie tōroʻa e amohia ra e rātou, maoti te Nescafe Star. Mai iā Taiho te toʻofā taureʻa teie i ʻitehia i roto i te hīmene, e ʻo tei matara roa i teie mahana, māuruuru e Nescafe Star. Nā roto i teie tataʻuraʻa, ʻua matara te mau ʻūputa teie mahana, nō te mea, muri mai i teie tataʻuraʻa, ʻua fārerei vau i te mau fare mea tāmāʻaraʻa, te vāhi faʻaʻārearearaʻa, e ʻua fano atoʻa nā te fenua Marite, nō te hīmene i tōna ʻōʻō. Nō teie faʻanahoraʻa, ʻua māʻiti atoʻahia te tahi mau tino nō te ʻāpeʻe, e arataʻi i teie mau ʻaito hīmene mai iā Raimana Barei, ʻaito atoʻa teie nō te Nescafe Star 2011, i tōna reo e nehenehe te taʻata e ora i te ʻohipa hīmene. L'idée de cette édition, c'est bien sûr de Te fā o teie fārereiraʻa ʻo te ʻāpeʻeraʻa ia i te tōroʻa rohi pehe e mauhia ra e rātou i muri aʻe i tō rātou ora maitaʻi i te Nescafe Star. Haʻamanaʻo noa vau i te matahiti 2011, ʻo vau tei haru mai i teie tiʻaraʻa, e maoti teie pārahiraʻa, rave rahi ʻūputa tei matara mai. Te vāhi faʻahiahia o te mau ʻaito hīmene, e rave rahi ʻo rātou tei tere na nā te ara nō te faʻatiani i tā rātou mau hīmene. E rave rahi atoʻa ʻo rātou tei pāpaʻi i tā rātou iho mau hīmene. ʻUa paʻari ʻē vau i roto i teie ʻohipa, te ʻohipa ʻupaʻupa, te ʻohipa hīmene ānei. E nō reira i teie mahana, tē tiʻa nei vau i mua iā ʻoutou, e a muri noa atu paha, noa atu paha ia i rūʻau pāpaʻi noa i te tahi mau hīmene nā tātou. ʻUa haʻamata ʻē na te mau ʻāruʻi hīmeneraʻa i te vaʻu nō ʻātete i maʻiri, e hope teie faʻanahoraʻa i te 19 nō tetepa, ʻāreʻa nō teie tataʻuraʻa Nescafe Star, e faʻanaho faʻahouhia ʻoia i teie matahiti i muri nei. Terā, e niʻa atoʻa i teie mau reo hīmene tātou e taʻa ʻē roa ai, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai i teie pō e Mike Leral, ananahi, nā Hei Manumanu Tahi, rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.